Ti sal, Rhodri? Yw'n cweith y sal, neu dwi'n bell. Ti siwr os y ti'n mynd o sal tro fforna? Dwi'n ôl a funud. Dwi'n saff yn sefyll fan hyn. Wyt, ar un o bryd. Yn i byd yn hir. Dys dim ag di'n troi. Oedd braidd. Ach di'n licio hynna? Na. O'n i'n iawn tan o'n i'n concentratio, dyn... Sydd o'n i'n dechrau meddwl, fatha dwi'n ei wan. O, en ogla na. O, jyst dwi'n dal ni. Mi efo. Ti'n iawn? Be oedd yn troi na ti terogla? Ti yw gad y geg. Sorry. Ew, sal am o'n Paid a sôn am yr ogle, fe iawn. Be dys di? Stwan, paid a sôn am yr ogle, fe iawn. O, sori, Rhodri. Stawr di. Gofyn o beth arall. Os o ti fodlon coginio'r QR yna i'r teulu adra? Nef ar un Ewrop.